Atleta bodybuilding husi Federasaun Halterofilismu Timor-Leste iha esperansa sei hatudu rezultadu di'ak iha SEA Games ne'ebé sei realiza iha Vietnam tinan ne'e. Lia hirak-ne'e hato'o husi atleta bodybuilding husi Federasaun Halterofilismu Timor-Leste, Anastácio da Costa, ba STL iha Strong Gym Formosa, segunda ne'e. Nia dehan sira halo hela preparasaun, maibé atu másimu ne'e bainhira fulan ida ou semana ida antes arranka ba Vietnam mak foin hato'o rezultadu preparasaun. Ami preparasaun la'o di'ak hela durante fulan ida. Sin, karik difikuldade sira mak maun sira hasoru ka? Sin, difikuldade sempre iha, maibé ba ami atleta ne'e normál. Maibé ami la iha, ami la pesimista. Ami optimista para oportunidade ne'ebé mak ami hetan. Kontinua treinu nafatin. Nia akresenta, iha kompetisaun hotu-hotu hakarak lori medalla, maibé sira-nia parte seidauk bele promete, tanba preparasaun ne'e foin hahú iha fulan kotuk. Husi parte federasaun sempre kontrola i treinadór sempre apoiu sira liuhusi motivasaun no suporta ne'ebé federasaun no Sekretáriu Estadu fó ba sira. Maria Tavares, STL News.